Welcome to today Fresh Manna. Godly desires. Psalm 37 verse 4. Make you depend on God and he go give you everything wey you want. Desire na strong force wey dey inside every human being. Na natural longing wey dey wake up anytime wey we think or taste something good, something wey we want to enjoy, wey we want to get or hold tight. God na the one wey put that desire, that ability to desire something inside us. We get physical desire, emotional, mental, material, and most importantly, spiritual desire. Desire itself no be sin o, na gift. But like every gift, e need correct direction. Desire fit be healthy or unhealthy, godly or ungodly, small or strong or big. You fit desire something simple, like maybe you want hot cup of coffee, or deeper things like meaningful relationship, purpose, or spiritual growth. But desire fit turn dangerous o if we focus on wrong things. When you turn craving wey dey control us, like Samson desire for forbidden relationship or the wahala of addictive substance, the problem no go be desire again. E go come be wetin we dey point am to, wetin we want. God design desires wey to express wetin dey our heart. When desire point to wetin good, right, and honor God, e go turn source of strength and joy. Isaiah 26 verse 8 talk am well. E say, "O Lord, we love to do your will. Our heart dey desire to glorify your name." This na the highest kind of desire, to dey long for God himself. Bible dey always call us make we direct our desire go God side. Jeremiah 29:13 promise say, "You go find me when you seek me with all your heart." Jesus repeat am for Matthew 6:33. He say, "Seek first the kingdom of God, and all these things will go dey added to you." When God become our greatest desire, every other thing go carry correct position. To waka close to God na the surest way to grow boldly godly desires. When we dey far from am, our heart go turn around, go turn, come dey grounded, come dey ready for weed. When you put am like that, ungodly cravings, selfish ambition, and destructive passion go come begin dey grow. Deuteronomy 29:18 warn say when person turn back from God, come begin desire other gods, poisonous fruit go start to grow. Desire dey always plant something, either beauty or bitterness. Your heart be like garden. Wetin you grow there depend on wetin you plant, wetin you water, and wetin go stay, na wetin go stay. When you spend time for God presence, the desire wey go grow inside you go be desires of purity, purpose, and blessing. But when you distance yourself from am, wrong desires go begin to grow sharp sharp and quietly. Samson na serious example. Im get me for, get her for me attitude show say na impulse dey drive am, no be obedience. Im want wetin im want, even if e go against God law and im parents' counsel. Many times, the desire wey dey shout pass na dem dey carry us enter deepest trouble. Judges 14:3 show how Samson desire carry am comot from God plan. Solomon story teach us another lesson. For 1 Kings 3 verse 5, God show come talk say he want to know Solomon desire inside Solomon heart, even before Solomon talk am. God see say the desire wey e dey hide from people na the same thing for ourselves too. But later for Solomon life, we see the same desire wey come shift. The same man wey first desire wisdom come begin dey desire pleasure, power, and foreign women. And na so Solomon come fall for 1 Kings 11. Desire fit lift person up and e still fit destroy person. But make we remember say na God first start desire. Because of him desire for relationship, he create human beings. Because of him desire make we for get joy, he fill the world with beauty, variety, and plenty. Because him desire care for us, he provide food, shelter, and resources. Because him desire to teach us love, he give us marriage and family. And because of him desire to save us, he send Jesus Christ to redeem us. Desire na one of God better gift because e dey fuel passion, purpose, and pursuit. When God put desire inside your heart, whether na for ministry, service, growth, or obedience, he go still give you strength to fulfill am. But motive must correct. Anything wey we do for God suppose to come from pure desire, no be pride, pressure, or performance. As you open every area of your life give God, he go begin dey reshape your desire to match your own. Psalm 37 verse 4 so promise say, when you delight yourself in the Lord, he go give you the desires of your heart. E no mean say God go just give you anything wey you want. E mean say Im go put correct desires inside you, then come fulfill them. Make you persistently pursue godly desires. Keep them hot for God's presence. As you dey delight yourself in God, Im go align your heart with Im own and bring to pass the desires wey Im don plant inside you. Make you desire good things. Reflection question: Which desires dey my heart now, and how dem take align with God will and purpose for my life? Which area of my life I need to spend more intentional time for God presence so that e go fit shape me, reshape my desire? How my past desires, godly or ungodly, take shape my spiritual journey, and wetin God dey call me to desire now? Make your prayer come be, "Thank you, Lord, for desires wey you put inside me. Make your spirit lead me so that every desire I get go bring glory to you. Shape my heart, purify my motive, and make your will become my greatest longing. In Jesus' name, amen." We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share the gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us keep up the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us for our Fresh Manna channel dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, or you fit email us for twomenoflight@outlook.com. Your partnership makes a difference. Together, we fit impact life for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.